Allah subhanahu wa ta'ala onorár háyat or sehet or elóm mazé kúb beci borkot. Amin ya rabbal alamin. Hás gorí aijjar tarík óilde 22 tarík August 2025. Hijri óilde 27 tarík Sofar 1447. Alhamdulillah, añára Rohingya zati, Rohingya kemor mazé accíl, Rohingya zuban ibálla mehénnotor mazé así, nize cíkir, endilla nizor aite nosol ókkolore cíkkar mazé así. Rohingya elóm yián koumolla ettú dorkar de, zendilla niki manúic ól hána fina sára tái no fare, suk cánti sára tái no fare, yárttu aró beci dorkar. Te alhamdulillah, hás gorí añárar murubbi, añárar ustad, ziba Mastor Nur Muhammad Kullumi, etaye dine raite mehénnot gorí, gúm no zai, nizor hána fina, suk cánti, foicáre kurbani diyóre, uggwá mukles banda, koumolla buliyóre online or mazé, zominor mazé, beca beci mehénnot ókkol gorér, gorát asé, gorát táibo, incállah. Online or torika loiyóre añárar Mastor Nur Muhammad Kullumi sábe komiti ókkol kaim goijjé, yar fore Bangladesh branch or mazé komiti ókkol kaim goijjé. Prai alhamdulillah, añárar Arakan Rohingya Education Board or mazé 35 zonor uore iskul asé, ar 560 zonor uore teacher ókkol asé, 1600 or uore student ókkol asé. Te hás gorí aijja añára yiántun sonod loi zaiyum boi, certificate loiyóre zaiyum boi, añárar uore ekkán zimma asé. Allah subhanahu wa ta'ala Kurane Pakor mazé formaidde, "ومن آياته خلق السماوات والأرض." Allaye banda ókkolore Allar forisoi diyé de, Allare sinai diyé de, directly Allare dahá diyóre no. Direct añára Allare no dekíyum. Hoóñtte dekíyum de, zeéñtte añára iman amalore fit gorí, duniyaittún añára ahérator mazé zaiyum boi, ei duniyar mazé añára Allare dekíyum de amne samne. Ehón dekíyum de Allar nicánat ókkol. Kuranor mazé Allah subhanahu wa ta'ala beca beci nicánat ókkolore samne aníyore Allar forisoi ókkol diyé. Zendilla, "تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا." إلى آخر الآية. Allah subhanahu wa ta'ala formaidde, "ومن آياته", Allar nicánat ókkolor bútottu, "خلق السماوات والأرض", sát tobka asman, sát tobka zominore foida goijjé. Allah subhanahu wa ta'ala ek ek asmanore ek ek cúrore foida goijjé. Jalalain Córof mazé leké, ulama keram ókkole zane, añí ar boyan goittó no sai, lamba ói zaibo cómot, durottu baire asé. Ekkán ekkán asmanore Allah subhanahu wa ta'ala ettór foida goijjé de, tamam duniyai zodi muntú ói zai óile, asmanor mukabela mazé tamam duniyai yián uggwá dhimor cókor mazé bondi óibo. Ar ekkán ekkán asman Allah subhanahu wa ta'ala híra, juwar, songo, mormor, zomorrod ek ek cúrore Allah subhanahu wa ta'ala foida goijjé. والأرض. Endilla Allah subhanahu wa ta'ala sát tobka zominore Allah subhanahu wa ta'ala. Iín óilde Allar nicánat ókkol. Yar fore hoódde, "واختلاف ألسنتكم". Aró Allar nicánat ókkolor bútore Allah subhanahu wa ta'ala manúicore zani faribólla, Allah hoiba ahkamul hakimin, Allah hí fare de. E hotá zani faribólla, zani faribólla, dóilla dóilla zuban ókkol diyé. Arobi zuban, Urdu zuban, Ingrazi zuban, Farsi zuban, Barmi zuban, endilla Malayi zuban, dóilla dóilla zuban ókkol diyé. Allah nize hoiyé. E hoódde, "واختلاف ألسنتكم". Tuáñrar zubanor mazé muktalif dóilla dóilla báca ókkol, dóilla dóilla zuban ókkol. "وألوانكم". Ar tuáñrar dormiyanor mazé rongor mazé ektelaf. Kessú ranga, kessú hala, kessú endilla morisá rong, dóilla dóilla rong ókkol. E Allah subhanahu wa taala formaiyé, "Inna fi zalika", e "ayatin lil alamin." Ze tará fona foijjé, ze tará zane, ítara nize saibólla, zane ókkololla buli. Allah subhanahu wa taala añí tuáñre nicána ókkol diyé de bútore e zuban yián añárálla buli nicána. Nobi alaihissalatu wassalame hádis corifor mazé formaiyé, "Ballighu anni walau aya." Tuáñra añár torfóttu zettóra zano uggwá ayat óileyo ar ekzonore foóñsai do. E abelai, hás gorí añárar bái Háfez Dildar sáb, uggwá añárar beci furana murubbi, furana mastor, beci deri óiye añárar bái Háfez Dildar sábe añárar mastor Muhammad Kullumir icára óiye mehénnot gorí de Bangladec racor mazé beci deri óiye. Tañttún biyaram ói, añára beci dua goijjí, dile zane bái de modot goijjí. Te añára bái Allah hámica dua goríyo. E tañí alhamdulillah, aijja mehénnot gorí óile prai 20-35 zon héndilla student ókkol aijja teacher baki salli goijjí. Te alhamdulillah, yián óilde añárar Arkan Rohingya Education Board Center, yiánottún yar age yó bibinno héndilla student ókkolore identity card diya giyé, certificate diya giyé. Aijja yó alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Education Board or matahate mastor Mahmud Kullum sábor mocuwara loi, hás gorí añárar mastor, añárar Al-Háfez Dildar Hosen sábor iskulor torfóttu héndilla certificate diya giyé. Abel añára certificate loiyó, certificate añára kiyólla loiyé, añárálla ki dorkar? Tocrir mazé lekér de, añára asé de ayat foijjí. E tocrir mazé lekér de, hoó de zuban ze ekkán asé, mesal tor Arobi zuban, cúdu Arobi ókkolottu zanon dorkar no. Arobi ókkolore zuban yián zanai don, yiánor mazé modot goron, ebong nize yó zanon, fottek musolmanor uore foroz. Kiyólla Arobi zuban zanotte óile, íbar dórmo yiánore sómi faribo, ar ekzonore foóñsai faribo. Yé todruk, yián óite saidde, Rohingya zuban yián, cúdu añára zani, Rohingya zati ókkole, añára cíki, en no, añárar zator elóm yián, zuban yián cíkibolla, ar uggwá musolman báiyottún, bóinottún, añárare zane fare, dile fare, modot gora foribo. Kiyólla musolman óile musolmanor bái táka. Añárattú din sóolite, añára aittu no sóolite din yián foóñsai dibolla, añáralla beci asan de, añáralla beci asan torika de Rohingya zuban yián. Etolla Rohingya zuban yián aittu no sóolite foóñsibolla, Rohingya zuban yián aittu no sóolite, mane zani faribolla, añára ekzonottú ar ekzonore modot gora foribo, ekzonottú ar ekzonottú dile foramorco gora foribo, nizottú foisar kurban, mane ze endilla cómor kurbani, fottek cizor kurbani diya foribo. Nizor zatottú diya foribo, ar uggwá musolman báiore, yó mone óile Arobi ók, Malai ók, Ajomi ók, Arobi ók, Irani ók, Afgani ók, fottek zonottú añára jihad goribar age, dec loibar age, zuban yiánore strong bábe añára zana foribo. Noóile añára koum buli, hono zagar mazé koum buli. Tuáñra koum buli hoór, Rohingya zati buli hoór, tuáñrar language ki? Añára English zani, sir. Há, añí Arobi zani, añí Urdu zani. Lai bái, yó na Arobi. E uggwá añárar neta Bangladecot ek bosór agor hotá. Tuáñra Rohingya buli hoór, tuáñrattú uggwá zuban registry gora óibo, tuáñrar zuban. Ó sir, asé na? Bangladecot uggwá boro, boro lok asé, tará sóli. Ki? Ó da, ama, ama, mobile uggwá asé. Accá, tuáñra zuban bolo, kan dorhas goijjó, boro uggwá neta añára Rohingya zati. Ibá tuáñra mazé, mazé, ibá tuáñra ki óiye, mazur óiye. Boro boro hotá, hare afsus. Ki zati tuáñra? Rohingya óile tuáñra dawa goró. Tuáñra Rohingya ói dawa gorí bade, tuáñra zuban tuáñra lekí no faró, há, hoi no faró, bala gorí, tuáñra keéngorí azadi. Etolla añárar gura turottú, hás gorí añárar mastor Muhammad Kullumi ebong añárar zedún mastor ókkol asé, endilla Bangladec gura, Arkan Rohingya Education Board, ar hás gorí añárar mastor Dildar turottú, fura duniyar, fura alomor musolmanore e hotágan message diya zar. Añára uggwá Rohingya zati así de onora zano. Añára Rohingya zatir zuban yián nocór óibolla, aidde nosol foijjonto foóñsibolla beci cizor dorkar. Kitabor, boiyor, kolomor. Añára Rohingya zattú account nai, bank nai, lekíbolla beci beci tiya lage. Uggwá kitab sóbai. Etolla añárar zedún niki helping foundation ókkol asé, Musolman zatir, añára Arkan Rohingya Dictionary mazé hissá loibar acá gorí. Kiyólla añára hámica dine raite somor kurbani gorí, añára din fúri nai, añára tu foicá nai, lekí to no fari, kitab lekí no fari, tofsir lekí to no fari. Etolla aijja Allar waste añára fottí zone wada gorí de, manúcor hañsé Allah ek tobka tobka banaiye. Kessú tuáñgor, kessú gorib. Aijja añára yián tu center ottún wada yián gorí de, añí zeddúr fari eddúr, añárar mastor madrasa ottún certificate hásil gorí baade, mone mone wada gorí de aijja yar mazé, bolke wada di de, añí more foijjonto Rohingya zuban yiánor uore mehénnot goríbolla, nizor foicáre, cómore, zeto kissú kurbani diya fore, dibolla incállah toiyar así, wada gorí zaibo incállah. Faribo né? Incállah.